Selamat pagi. Selamat berjumpa kembali bersama Nompit. Hari ini kita berada di Tongkonan Sampe Dollok. Sampe Dollok. Kita sekarang berada di Bandara Buntu Kuning. Kita sementara menyaksikan Rantang atau persiapan upacara pemakaman. Inilah pemandangan dari Bangkailan. Nah, kita berada di atas ketinggian 300 meter dari permukaan Rante Dollok. Ya. Ditole informasi, ditole informasi lako ande-ande sola sangmanena, ya to matimbang, arahkan di solata. Ditole ka lako ande sola sangmanena to matimbang, arahkan di solata te cara bajama. Ya, kemudian informasi tambahan, ya te langan Tukaran, sitallu peta na dilatau, sitallu peta na ditingka, demo contohna yang miringna. Ya contoh to lantang dadua mamangkayong. Ya, dari kutole pa, ya te lantang male langan Tukaran, la dilata, sitallu peta na dilatau. Yamo contohna to tallu peta bendan jong. Mintu ukuran to, yamo la mela contoh to yong. Demo tandana yo tallu peta na dilata. Kemudian tambahan, ya to kayu kalando, kayu kalando to sipengkarua metere minta tolong nandi taletoi karena la diala reng. Informasi kayu kalando da taleto la diala reng. Anu lo to kore sumanga. Iya, tambahan informasi, ya to mintu pa'tanda yo, kitole pa ya to mintu pa'tanda yo diala rokko. Diala rokko nasang, kemudian ya to disusu bulan to dio ki jo lorong, la dipolalan dako to. Oke, baik. Oke. Ya. Kemudian, Tambahan informasi, iate balo-balo 50 la dipake di ma'karasan dio to tiang. Ianna bantunna pare la tapake lan atau pattung. Tomatuangku do mai Batualu Buntu Ba'tan, la sisolaki ma'jama sidappi'ki to dapo'. Siulu'ku do misa tomatuangku. Ya, solaku do mai sidappi'ki ma'jama, pada untuk bersemangat. Perhatikanni sitallu peta na ditingkao, perhatikanni to sitallu peta te malelanganna. Sitallu peta ma'tingkaomo, perhatikanni. Kitole tomatuangku do mai Buntu Ba'tan Batualu, la sisolaki mengkarang sidappi' to dapo'. Sidappi' to dapo'. Iya kitole ande, ande, iko ande sola sangmanemu mengguriri kontiro solata. Informasi ditole-tole te supaya taperhatikanni. Arahkanni solata ma'jama. Depa, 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 depa. Oke, oke. Tangan lah. Oke, baik. Ayo, tale, tale, Reng. Oke, baik, kembali lagi bersama Nompit. Kita sudah berada di Rante untuk persiapan upacara adat pemakaman Nenek Lasuk Sandolo. Ya, masyarakat sangat banyak datang bergotong royong. Oke, baik, mantap. Oke, Mbe, weh, luar biasa, Mbe, weh, mau apa, luar biasa. Iya. Oke, baik, woi. Oke, kabar baik, Ambe'. Oke. Oke, Ambe'. Oi, bagaimana, Om Peter? Betul, aman. Om Pit. Oke, siap. Luar biasa. Iya. Bawa masyarakat. Ya, masyarakat besar itu ya, Batualu Selatan. Selatan, dan ya. Dusun Katati bersama Pak Dusunnya, ya. Oke, baik ya, dari Batualu Selatan juga. Dengan Pak Dusunnya. Dengan Pak Dusun. Oke, mantap. Ya, kemudian diparampo lako kita. Oke. Yo. Minta tolong, pantatak la napake io lakkian sola karampoan. Iato batu penapa ia ora patata, na to iato sipengkarona la ia lareng. Berarti kan bisa ia, tabe te. Itu le, Pak. Iato pengkarona to kayu nanti tale tole.